Austatud olümpiavõitjad ja spordirahvas. 40 aastat tagasi sai Tallinnast olümpialinn. See on päris unikaalne võimalus üldse, et nii väike linn saab olümpialinnaks ja nii väikse riigi pealinn. On olümpiamängud toovad endaga alati kaasa suured muudatused. Riigid panustavad päris palju raha, ehitavad ümber infrastruktuuri, rajavad mitmeid spordiobjekte ja muid objekte, nii ka Tallinn. Tallinn sai siis tollest ajast selle purjespordikeskuse, sai kokku lähedale 50 erinevat objekti, aga kõik need on ajas tegelikult natukene hääbuvad teletornid, hotellid ja need asja ehitatakse neid asemel uued, aga olümpialinn, see on jääv staatus. Nii nagu ka olümpiavõitjad, mida meile aasta 1980 andis, on jäävad. Nii et meil on ka seetõttu põhjust olla tänulik sellele ajale. Ja mis siis veel, milline märgiline tähtsus veel võib olla 1980. aastal ja nendel olümpiamängudel? Nii nagu juba õhtujuhid korra mainisin, et tehti korraks lahti raudne eesriie ja mulle tundub, et see natukene irvakile jäigi, et oluliselt hooksamalt hakkasid kindlasti arenema suhted läänemaailmaga, kas või üks näide, et laev Georg Ots hakkas sellest ajast käima, kas või see, et inimesed hakkasid mingisuguse märgina käes üsna tihti hoidma Pepsi-Cola pudelit või purki. Ja närimiskumm tuli meile igasugused muud, mida välissuhtlemine endaga kaasa tõi. Nii et ma arvan, et Eesti iseseisvumise teel on tegelikult see olümpiaregati toimumine just siin Tallinnas tegelikult väga märgilise tähtsusega. Aga loomulikult ei saa need toimuda siis, kui ei ole sinna palju panustatud. Aga ühe asja ma tahaks veel toonitada sellest 80. aastast ära, mis kindlasti pani meie hinge teistmoodi helisema. Just nimelt, kui meie Soome sõber Esko Erkart võitis Finnklassis olümpiavõidu ja tema auks mängiti, nimetame Eesti hümni ja kogu rahvas püsti tõustes seda kuulas, siis ma arvan, et see helin, mis hinge sellisema hakkas, oli ka väga-väga märgiline. Nii et suur-suur tänu sulle, Esko, et sa oma tegemistega meile selle siia tõid. Ma usun, et Esko on siin ka meie kesken. Aga ja suur-suur aitäh sulle, Esko. Aga nagu juba öeldud, et kui midagi ei toimu, siis kui inimesed seda ei tee. Ja suur aitäh Tallinna linnale ka täna, et ta õla alla pani sellele sündmusele, mida me siis täna korraldame. Aga väga suur roll oli Tallinna linnal ka siis selles osas, et ta üldse 80. aastal toimuma sai. Ja ma annaks Eesti Olümpiakomitee poolt tänukirja Tallinna linnale ja täname teid olümpia- ja purjespordi pärandi väärtustamise ja elushoidmise eest. Aitäh! Sest et nii nagu mina kuulnud olen, on selle olümpiaregati Tallinnasse toomisel tegelikult väga suur roll nendel inimestel, kes on olnud Kalevi jahtklubi juures. Aitäh!
natukene meie õlatunnet oli ka seal natukene juures, nii et ja selle sama mehe õla läbi, nii et, et tundub, et 40 aastat ei olegi üldse mitte pikka aega. Aitäh sulle. Maiko Vooreva näol on tegemist ainsa mehega Eesti Vabariigis, kelle käed sellisel uhkel hetkel kindlasti ei värise. Ei värisenud 17-aastase poisikesena ega värise ka praegu. Paluma olümpiatule süütlemiseks lavale ka mehe, kes on püstitunud vasaraheites maailma rekordi ja osalenud koguni 4 olümpiamängudel. See on 2-kordne olümpiabronks Jüri Tamm, kelle üks medalitest tuli just 1980. Aastal Moskva olümpiamängudel. Poljakov. Palume siia uhkesse rittaga 1980. Aastal Moskva olümpiamängudel 2-kordse medalisti ujumises Ivar Stukolkin. Kuldmedali võitis Ivar Stukolkin 4x200 meetrit distantsil, bronksmedali 400 meetrit distantsil. Ja loomulikult 1980. Aasta olümpiavõitja kolmikhüppes Jaak Uudmäe. Olümpiatule süütamiseks lavale olümpiapurjetamise Eesti tänase esinumbri Karl Martin Rammo. Karl Martin Rammo on osalenud 2012. ja 2016. Aasta olümpiamängudel ja 2016. Aastal Rio de Janeiro avatseremoonial oli tema Eesti delegatsiooni lipukandja. Olümpiaregatti tuli süttegu nagu 40 aastat tagasi. Thank you.